Yachayta quykullaway, Dios mío. Yachayta quykullaway, Taytallay. Sapa punchawlla qamllamanta yachanay. Dile, hermano, papá, quiero más sabiduría, más entendimiento, papá, dile, hermano. Kallpataya quykullaway, Dios nillay. Kallpataya quykullaway, Dios nillay. Sapa punchawlla qamllataña sirvinay. Sapa punchawlla qamllataña sirvinay. Gracias, papá. Señor, quykuwayku yachayta, sabiduríata, entendimientota, Señor. Gracias, qamman kachun Jesucristo. Gracias, maravilloso, papá. Señor, habla a tu pueblo conforme a tu palabra, papá. Gracias, honra, gloria, alabanza, qampa kachun, Señor. Gracias, Jesucristo, maravilloso Dios mío. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, amado Espíritu Santo. Y amén. Ahora sí, hermanos, tiyaykusunchik. Tiyaykusunchik. Tiyaykusun, eso sí, atento kaykusunchik, hermanos. Amén. Y bueno, gracias, hermanos. Y hoy día, esta mañana, vamos a hablar, hermanos, de un tema muy importante. Imaraykutaq ñuqanchik kay lugarman hamunchik? A ver, ñuqaqa munasaq rimanaykita. Imaraykutaq hamunchik lugar, kay lugarman, hermanos? Qullqirayku, mishirayku, allquraykuchu hamunchik? Imaraykum hamunchik? Salvacionninchik rayku. Hermanos, achkam kunan tiempo hanaq pachaman ripukuyta munanchik. Qalaypam chay metanchik, hermanos. A un predicador papas, pastor papas, orquesta tocaqpaqpas, qalaypam predicador, hermanos, chay metanchik hanaq pachapi huk punchaw Diosninchikwan kuskanchakuyku, hermanos. Pero ahora hay requisitos que cumplir. Chaymi kunan temprano kanqa temanchik. Requisitos para entrar al reino de Dios. Imam kanqa temanchik? Ar fuerte, hermanos. Requisitos para entrar al reino de Dios. Uyariy kayta. Hermanos, cuando ñuqanchik qawasunchik físicamente o literalmente una empresa para que tú puedas entrar a trabajar, ¿qué cosas tienes que cumplir, hermano? Imakunataq empresa mañawanchik llamkapakuq yaykunanchikpaq? Hay requisitos, ¿verdad? Achkam requisitokuna. Y chaynam kachkan requisito, hermanos, hanaq pachaman yaykunapaq. Entonces, cuando físicamente qawasunchik, imataq primer requisito, hermanos, empresa mañawasqanchik? A ver, vamos, imam. Guapo kayniki, gordo kaynikichu, o alto kaynikichu. Mana, sino es él. Alguien dijo, el DNI, ¿verdad? DNIpim yachanki maymantam kasqanta. DNIpim yachanki warmichu qharichu kasqanta. Y chaynapunim kachkan, hermanos, requisitos hanaq pachaman yaykunapaq. Allinmi kaypi alabasqanchik, hermanos. Allinmi visionpa lenguatapas qawaswanmi. Pero si qam mana cumplinkichu requisitokunata, hinaspaqa yanqam chay tukuy ima ruwasqanchik, hermanos. A su nombre, a su gloria. Entonces, qawaykusunchik. Espiritualmente, mayqintaq kanman primer requisito ñuqanchikpa? Ahora vamos, hermanos, hablen. Imataq kanman primer requisito? Hanaq pachaman ripukunapaq. Allin pachakusqayki, allin predicasqayqachu requisito, hermanos? Mana, hermanos. Primer requisito kanja nuestra fe. Ahora vamos, hermanos. Imam kanja primer requisito, hermanos. Ahora vamos al libro Hebreos, capítulo 11, verso 6. Vamos, corran, hermanos. Libro Hebreos, capítulo 11, verso 6. ¿Alguien halló, hermanos? Ima nichkanmi chaypi? Ahora qawasunchik, hermanos, qawasun, qawasun. Así dice la palabra, hermanos, en el nombre del Padre, del Hijo, del amado Espíritu Santo. Pero sin fe es imposible agradar a Dios, porque es necesario que el que se acerca a Dios crea que le hay y que es galardonador de los que le buscan. Entonces, imam kasqa primer requisito, nuestra fe. Yaqachu, hermanos, mana feniyuq runa Diosninchikta agradanman? Necesarios feninchik kanan, hermanos. Imaraykutaq kaypi alabanchik Diosninchikta? Feninchik kaptin, hermanos. Imaraykutaq ñuqapas Diosninchikpa palabranta rimani? Feniy kaptin. Chaymi ñaqa nimurqayki, hermanos, kaypiqa manam kachkanchik wasiraykuchu, qullqiraykuchu, ni algún condicionchu, sino hay algo en tu corazón que te hace sentir la presencia de Dios. Chaymi chay fe, hermanos. A su nombre. Entonces, imaraykum alabasqanchik? Feninchik kaptin. Imaraykutaq Diospi creenchik? Feninchik kaptin, hermanos. Yaqachu mana feniki kaptin kaypi tiyachkawaq? Maypitaq kachkaswan? Tal vez en otro lugar, hermanos. Tal vez en el mundo. Imaraykutaq Diosninchikman qam iñikuykurqanki? Feniki kaptinmi, hermanos. Mana feniki kaptinqa manam, hermanos, Diostaqa serviwaqchu. A su nombre, a su gloria. Entonces, imam kanqa primer requisito, nuestra y jalaypan feninchik, hermanos. Hasta ahí estamos bien. Hasta ahí estamos cumpliendo, hermanos. Ese requisito estamos cumpliendo. Pero hamuchkan achka requisitokuna. Y kunanmi chayta qawasunchik. Yaqachus kachkanchik hanaq pachaman ripukunapaq hinaña. Hanaq pachamanqa manam ripukunqa, hermanos, una iglesia lleno, no, hermanos, sino una iglesia preparada, dice, hermanos. Amén. Entonces, imam kachkan primer requisito. Ahora fuerte hablen, hermanos. Imam, nuestra fe. Ahora vamos a avanzar. Segundo requisito, imata. A ver, vamos, hermanos. Corramos. Ah, vamos al libro San Juan, capítulo 3, verso 3. A ver, vamos, hermanos. Libro San Juan, capítulo 3, verso 3. ¿Hallaron, hermanos? Ima nisqam? Respondió Jesús y le dijo: de cierto te digo, que el que no naciere de nuevo no puede ver el reino. Ahora, imatataq kaypi niwachkanchik Diosninchik, hermanos? Segundo requisito kan hanaq pachaman ripukunapaq, nacer de nuevo en espíritu. Amén, hermanos. Imam kanqa segundo requisito. Hablen, hermanos. Imam kanqa. Nacer de nuevo en espíritu. Ahora, kachkanmanraqchu kaypi, hermanos, a alguien que no es bautizado? A ver, sean sinceros, a alguien que no es bautizado. ¿Hay alguien, hermanos? ¿Hay alguien? El Espíritu Santo me dice que hay alguien, hermanos, pero tiene miedo en su corazón. Ahora la pregunta es, hermanos, yaqachu puntamanta, hermanos, alabamunman, takimunman o predicamunmanpas, hermanos, mana bautizasqa runa? Predicamunmanchu manachu, hermanos? Pero kachkanchikmi kaypi muchas veces, hermanos. Entonces, segundo requisito hanaq pachaman ripukunapaq imam kanqa, Nacer de nuevo en. Ahora, kaypi rimarichkan Jesucristo con Nicodemo. Nicodemo era un hombre carnal. Dios. Pay tapukuchkan Jesucristo, hermanos, Diosninchikta tapukuchkan, ima nispam? Señor, imatataq ñuqa ruwayman hanaq pachaman ripukunaypaq nispa. Hinaptin ima nichkanmi Jesucristo? Hablen, hermanos, ima nichkanmi Jesucristo? Si hanaq pachaman riyta munaspaykiqa, yapamantam nacemunki. Y esto no entendía Nicodemo. Nicodemo decía, ¿cómo voy a nacer yo de nuevo? Como el hombre que ha nacido va a nacer de nuevo, decía. Pero Jesucristo le dijo, tienes que nacer en espíritu y de agua, dijo, ¿verdad? Ahora, qalaymi kanchik bautizado, hermanos. Ya todos hemos cumplido ese requisito. Hasta ahí estamos bien. Hasta ahí estamos cumpliendo, hermanos. O alguien que no es bautizado, tal vez ahí. Debe haber alguien, siquiera uno debe haber en este lugar. A su nombre, a su gloria. Entonces, imam kachkan segundo requisito, nacer de nuevo en espíritu. El que no es bautizado, la palabra dice, hermanos, no puede entrar al reino de los cielos, dice, hermano. Manas yapamanta nacemuqqa, yakupa nacemuqqa, hanaq pachaman yaykunmanchu, hermano. Necesarios kananchik bautizado. Necesarios chayta cumplinanchik, hermanos. Chaymi nichkayki, allinmi predicasqay, allinmi alabanza takisqan, allinmi, hermanos, tukuy ima ruwasqanchik. Pero si mana kaykunata cumplisunchu, hinaspaqa manas hanaq pachaman yaykusunchu, hermano. A su nombre, a su gloria. Entonces, qalaymi hanaq pachaman ripukuyta munanchik. O hay alguien acá que no quiere entrar al reino de los cielos. Tal vez qamkunaqa manapas. Achkam ninku, ñuqaqa kani Salcawasi, Huerta Pampa ninku. Pero nuestra ciudadanía, ¿dónde es de nosotros? ¿Dónde es? En el reino de los cielos, hermanos. Pero muchos somos, yo soy de acá, y ñuqaqa tal sitio kani ninchik, hermanos. Ñuqanchikpa llaqtanchikqa hanaq pacha, reino de los cielos, hermanos. Acá somos pasajeros, forasteros, hermanos. A su nombre, a su gloria. Vamos a avanzar, hermanos. Vamos a correr porque hora ganar wasunchik, si no. Ahora vamos, hermanos, al libro San Mateo, capítulo 18, verso 3 y verso 4. Libro San Mateo, capítulo 3, verso 18, 3 y 4. Libro San Mateo, capítulo 18, verso 3 y verso 4. ¿Hallaron, hermanos? Ima nisqam chaypi, lisun, hermano, lisun, lisun. ¿Qué dice? Y dijo, de cierto os digo, que si no os volvéis y os hacéis como niños, no entraréis en el reino de los cielos. Así que cualquiera que se humille como este niño, ese es el mayor en reino. Ahora, tercer requisito, ser como niños. A ver, levanten la mano los que se comportan como niños, hermanos. A ver, en nuestra actitud. Único sapallan hermanonchik wakinninchikqa. Hermanos, cuando qam wawata qawarinki, imaynataq huk wawachapa, hermanos, 2 años, 3 años pa actitudnin, hermanos. ¿Cómo se comporta? Imatataq maman maqaptin ruwan? Hablen, hermanos, kutichikunchu manachu? Ahora, qam, cuando pastor mandasunki, qaqchasunki, imatataq ruwanki? Imatam ruwanki? Ah, ñuqallataña kamachiwan, ninkichu manachu? Ah, toda la vida ayuno, ayuno, ninkichu manachu? Ah, qué cosa, ya no tengo tiempo. A veces, muchas veces somos así. Pero la palabra dice, hermanos, el que se comporta como niño va a entrar al reino de los cielos. Ahora, cuando hermanos warmachaman maman qunqa, imatapas mikunqachu manachu? Hablen, hermano, mikunchu manachu icha wischupakunchu? Claro, qampaqariki kunan tiempo wawaykiqa wischupakunmi. Es que has educado mal. Todos los días arroz, arroz. Si cocinas sopa de morón ya no quiere, pues. Hanaq pachamanqa yaykunqa warma hina actitudniyuqsi, hermanos. Warma hina comportakuqsi, hermanos. Cuando warmachata maman maqarunqa, hinaptin imatam ruwanqa? Wasi qipanta muyurispa waqaynin tukurunankama. Hasta ahí, ¿sí o no, hermanos? Pero ñuqanchikqa, ¿cómo somos? ¿Cómo somos, hermanos? ¿Cómo es tu actitud en tu pueblo? ¿Cómo es tu comportamiento en la casa de oración? ¿Cómo es tu comportamiento con tu esposo, con tu hijo, hermano? ¿Cómo es tu comportamiento, hermanos, en la ciudad? Imaynataq ñuqanchikpa kachkan actitudninchik, hermanos? Yaqachu kachkanchik, hermanos, humillakuq? Yaqachu kachkanchik humilde? Imaynanpitaq muchas veces niwanchik evangelioqa kaynan waknan kankichik niwanchikchu manachu? ¿Por qué? Ima kawsataq niwanchik chayta? Hablen, ima kawsataq niwanchik? Rabioso kaptiymi niya. Simisapa kaptiymi niya. Muchas veces somos así, hermanos. Tal vez manapas kaypiqa chayna kawaqchikchu, pero achka lugarman chayasqaypi qawani. Wasipiqa, casa de oracionpiqa, a su nombre, a su gloria a Dios nichkanku. Danzachkanku, lenguata rimachkanku, visionta qawachkanku, pero callepiqa imaynam kanchik? Peor que mundano. Mundopi kaspaykiraqmi kuyakuq kanki. Pero Diosman iñikusqaykuramantaqa yaqachu kayna kaspa hanaq pachaman ripukusunchik? Imatataq ruwasunchik? Manam ñuqaqa, hermanos, maynataña luqyaspaypas, maynataña qaqchaspaypas, pastorninchikkunapas cambiawasunchikchu. Qamtapas, ñuqatapas cambiaykuwasunchikqa pim? El Espíritu Santo. Él es el que nos va a transformar nuestra vida, hermanos. Él es el único que nos puede cambiar, hermanos, transformarnos. Yo te puedo gritar, puedo predicarte todo el día, todas las mañanas, pero no voy a cambiarte, hermano. A su nombre, a su gloria. Entonces, imaynataq actitudninchik, hermanos? ¿Cómo es tu comportamiento con tu pastor? No solo mana hawallapichu. Muchas veces, casa de oración ukupipas, peleachkanchik, discutinakuchkanchik. Eso pasa, hermano. Hay muchas veces, hermanos, fiesta tukurunqa, pelea pasakun. Espero que acá no pase esas cosas, hermano. Imapitaq ñuqanchikta riqsiwasunchik allin cristiano kasqanchikta? Ahora hablen, imapi riqsiwasunchik? Hablen, hermanos. En nuestra actitud. Imapitaq riqsinchik, hermanos, gaseosa Coca-Cola o Inca Kola kasqanta? Colorninpichu, markanpichu? Ahora vamos, siquiera piensa eso, pues, hermano. Kaypiqa mana rimaqchu kasqankichik, hermano. En su color o marca. En su marca, ¿verdad? Color puedes adulterar, ¿verdad? ¿Sí o no? Pero su marca, ah, su marca es lo que identifica. Ahora, imapitaq qamta ñuqata riqsiwasunchik mundopi kaqkuna? En nuestros frutos, en tu actitud, en tu comportamiento. Tal vez puntata karqanki chiqnikuq, tal vez karqanki envidioso, runa masiykimanta rimaq, pero ya cuando kanki Diospiña, tu actitud ha sido diferente. Y chaypim riqsiwasunchik hawapi kaqkuna, mundopi runakuna, hermanos. A su nombre, a su gloria. Entonces, ahora qam tapukuykuy. Yaqachu cambiarunkiña Diosman iñikusqaykuramanta? Imaninmi segundo Corintios capítulo 5 verso 17? ¿Qué dice? Vamos, hermanos, ¿qué dice? Si de modo que alguno está en Cristo, vieja criatura es, dice la palabra, no, hermanos. Sino, nueva criatura es. Las cosas viejas, ahora todos son hechas. Ahora levanten la mano, las nuevas criaturas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. ¿Y wakinninchikqa? Seguimos vieja criatura. Chaymi que mana nunca alabar atiqachkanchik. Chaymi que mana nunca Espíritu Santo chaqsi atiqachkanchik, hermanos. A su nombre, a su gloria. Y sasam kachkan hanaq pachaman ripukunapaq. No es fácil, hermano. Muchos son llamados y pocos. Ahí está la palabra, hermano. Todos queremos irnos un día al cielo, pero hay requisitos que cumplir, hermano. Es fácil alabar, es fácil predicar, hermano. Al reino de los cielos, hermano. A su nombre, a su gloria. Kaykuna niwasqaykita mana ruraspa, kaykuna niwasqaykita mana cumplispay, yanqach kanman uyarisqay, yanqach kanman uyarisqaypas. Ñuqaqa ullachkaykim, hermano. Si tú no cambias tu actitud, ya no es mi culpa, hermano. Yo veo a muchos cristianos, hermanos, que sirven a Dios 20 años, 30 años. Chakramanta peleachkan, wasimanta peleachkan, puchumanta peleachkan, hermano. Cambiasunchik, hermano. Kaypiqa tiyachkanchik manso paloma, blanca paloma, manaña kuyurispa. Ni simikipa rimarinchu. Qalluykipas kutiykurun kaypiqa. Pero cuando calleman lluqsirunki, la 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 nichkanki, peor que un loro. Pero acá estamos mudos, hermanos. Tenemos que cambiar, iglesia. Manam qaqchaqnikichu hamuyki. Pero eso sí, manam kay mundopi quedarunaykita munaymanchu, hermano. ¿De qué serviría? A las 4 de la mañana venimos. ¿De qué serviría eso, hermano? Mejor que puñukamushu, anciano. A su nombre. A su nombre, hermanos. Entonces, imam karqa primer requisito. Segundo requisito, ¿cuál es? El tercer requisito, ¿cuál es? Ser. La leykipi kaqtani. Kunanmantaqa comportakusun como un niño, dile. Si warminchik maqawasun, amaña kutichikusunchu, dile, hermano. Si sartenwan waqtawasun, ya. Hinaña yana yana uyapas purikusun, dile. Hinaña waqtachikusun, amataqman warmikunapas yanachkankichiktaqchu. Yanqañataq hermano Juanmi niwarqa, waqtay, manam kutichikunqachu machuqa nispayki waqtachikawaq. Eso pasa, hermanos. Muchas veces wasipiqa aburrinakuchkanchikmi, hermanos. Ya tayta kuripuy kayna wakna nichkanki. Pero cristiano, ayunan 7 días, 20 días, a las 4 de la mañana orakuq, pero hinallataq wasipiqa luqyanakuchkan. Llakikuymi, hermanos. Achka risqaypi qawarini kaynata. Manam primera vez yo predicani. Qayna wata 2025 a muchos lugares he llegado, hermano. Acá está uno de los pastores de Paria, no sé, maypi tiyachkanpas, tupaykuni kaypi paywanpas. Qayna semana pasaqta kachkarqaniku wak lado de Pichos, hermanos. Y chaynam achka llaqta risqaypi, llaqta conforme kutikun imayna hamusqan. Manam Diospa atiyninta, poderninta maskayta atinchu, hermano. Conforme kutikunku, conforme tiyachkanku. A su nombre, a su gloria, hermanos. Kunanmi kaypi tiyachkanchik, hermanos. Mana achakunkichu haya paqarin vidaykita, hermano. Nadie sabe qué puede pasar, hermano. Yo estoy ahorita acá predicando, hablando, pero hermano, solo Dios sabe mi vida qué puede pasar mañana. Y chaypaqmi kananchik prepa. Ahora la pregunta, Diosninchik kutimunqa, iglesia preparadomanchu o preparakuqmanchu? Ahora hablen, hermanos. Ahora la pregunta, ¿ya estás preparado ya, hermano? Nos falta mucho, hermanos. Desde el lugar de Huertapampa, qué lindo sería, hermanos. Huertapampa, hermano, con las jalaichan, ripukun, qué lindo sería, hermanos. Hermano, chico, orquesta, tocarse jalaichanku, pasakunku, a la Pachamán, qué lindo sería esta noticia, hermanos. Pero eso depende de quién, de tu pastor, de uno mismo, hermano. Cambiarusunchik, iglesia. Transformakusunchik. Deja tu pasado, hermanos. Pero qamqa hinallama siguinki. Kayllapi mamudo kanchik nisqaypi hinapas. Calleman lluqsirunki, fiesta tukurunqa martesta ya. Salkawasipiqa ya. Kaykama qalluyuqña. Qalluyki qampaqa lluqsiramun, hermanos. Oscurimapa corbatan hinaña warkurayanqa. Rimastin. Pero kaypiqa a su nombre ninchik nada. Alabayta, alabanza ahora no podemos alabar. Pero callepiqa yaw macho, yaw alma ninki kaypiqa no hay ni gloria a Dios, no hay ni a su nombre, hermanos. A su nombre, a su gloria. Piñakurunkichikñachu? Rabiakurunkichikñachu, hermanos? Entonces seguichaykusaqraq, hermanos. Amén. Kaykuna niwasqaykita mana ruraspay, kaykuna niwasqaykita mana cumplispay, yanqach kanman. Vamos, hermanos, yanqach kanman uyarisqaypas. Ñuqaqa willachkayki. Yanqañataq chay pastor willaykuwanman karqa, chay pastor mana willawarachu nichkawaq quedaruspayki, hermano. Kay arrebatamiento o rapto nisqanqa cualquier momento pasakunqa, hermano. Pipas preparado churintaqa pusakunqa, hermanos. Mana piensayllatam. En un momento menos esperado. Ima niwaqtaq, hermano, cuando esposoyki viajiman lluqsiq manaña kutiykamuptin? Kusikuwaqchu? Qamqa kusikuwaqpasiki, chay machu allinta ruwallan nispayki. Rabia waña yapakusaq niwaqpas. Pero viene tiempos difíciles a este mundo, hermanos. Kunanmi llapa runa mana cuentata qukunchu, hermanos. Ñaqalla hermanonchikkuna rimarichkarqa, palabra nichkan. En los postreros tiempos, en los últimos tiempos, el amor de muchos se enfriará, dice, hermanos. Ahora ya no hay amor, hermano. Manam kanchu kuyanakuy. Entre pastores hay envidia, hay rencor, hermanos. Ñuqa más kani, payqa mana atinchu. Eso no existe para un hijo de Dios, hermano. Todos somos iguales delante de Dios. Qullqiyuqpas kay, ricopas kay, wakchapas kay. Todos somos iguales delante de Dios, hermanos. A su nombre, a su gloria. Sigue chaykusunchik. Y bueno, mana horapas kanchu. Hinachiki, hermanos. Hasta las 10 kamapas kasunchik riki. Imanasunman, hermanos? Porque kananchik sujeto, pimanmi? A nuestro pastor. Chisilla rimarichkarqa hermanonchik David, ¿no? Pastor David. Si nos dice lavar plato, lavaremos, pero, hermanos, ¿qué vamos a hacer? Si nos encierra acá adentro, estaremos encerrados todo el día, hermanos. Pero tenemos que cumplir esta misión. Vamos, hermanos, al cuarto requisito. Imataq kanqa? A ver, vamos. Libro San Mateo, capítulo 5, verso 8. Chay librollapi. Libro San Mateo, capítulo 5, verso 8. ¿Qué dice? A ver, vamos, hermanos, ¿qué dice? Bienaventurados los de limpio, porque ellos no verán a Dios. Dicen, hermanos. Amén. Chaymi qhaway nichkayki Bibliaykita, hermano. Bienaventurados los de limpio corazón, porque ellos verán. Ahora, a ver, levanten la mano. Arriba, sin miedo. Sumaq chuya sunquyuqkuna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. ¿Y cuántos estamos acá? Es difícil, ¿no, hermano? Es difícil. Mayna kusisqam kanqa sumaq chuya sunquyuqkunaqa, porque paykunam eso sí qawanqa. Pita nichkanmi? Oscurimata nichkanchu? Carlos Comuntam qawanqa nichkanchu? Ima nichkantaq? Ahora sunquyki imaynataq kachkan, hermano? ¿Cómo está tu corazón? Yaqachu Diospaq hinaña kachkan? Mana ñuqa riqsikichu. Yo no te conozco. Pero ¿quién te conoce? Solamente Dios nos conoce, hermanos. Pero hermanos, hanaq pachamanqa yaykunqa sumaq chuya sunquyuqsi. Paciencia sunquyuq, kuyakuq sunquyuq. A su nombre, a su gloria. Achkam hanaq pachaman ripukuyta munanchik. Pero achkam kachkan requisito cumplinanchik, hermano. No es fácil, hermano. Por eso la iglesia tiene que prepararse, cambiar, transformarse, hermano. Puede ser mejor predicador, mejor que alaba, hermano, pero eso no garantiza para entrar al reino de los cielos. Chuyay, chuyay, sunquyuqlla, Jesús. Ahora vamos. Imaynallaraq sunquykiqa, imaynallaraq sunqullay imaynalla sunqullay. Ahora tapukuyki sunquykita. ¿Cómo está tu corazón, hermano? Yaqachu kachkanki Diospaq hinaña? Yaqachu paypa agradonpaq hinaña sunquyki kachkan, hermano? Pero qamqa hinalla rabioso. Pipas rimapayaykurusunki malta. Sunquykimanqa yaykuramun imam. Rabia, ira, hermano. Vecinoykipachu imapas faltarusunki o fallarusunki. Imam sunquykimanta lluqsiramun. Envidia, rencor, hermano. Recordaste un día lo que estabas, hermanos, en el mundo. Ah, ñuqata, a ver, ninkichu manachu. Huklawman evangeliota churaykuspaymi, ah, a ver, toro hinaraq haytakachanki. Pero kaypiqa ni chakikipas kuyurinchu alabanza horapas. Peor que la columna estás, hermano. Qaqamantapas más qaqa, rumimantapas más rumi, hermano. A su nombre, a su gloria. Ahora sunqunchikta tapukusunchik, hermanos. Cuando, hermanos, qam uyarikayta, primera vez enamoradoykiwan tupanaykipaq o esposoykiwan tupanaykipaq, imaynataq chay primer encuentroman rirqanki? Hina tampa uma qacha uyachu rirqanki? Mana mayllakuspa hinaya kayna risaq, ¿a qué me interesa? Me amará nirqankichu? ¿Cómo ha sido, hermano? ¿Te has bañado, te has cambiado, sí o no? Karqanki tal vez negro, moreno. Has echado bloqueador, uyaykiqa blanco y blanco, pero kunkaykimanta uramanqa yana. Así ha sido. Bien maquilladito. Y chaynam ñuqanchikpas, hermano, limpio, puro, chuya suyananchik, Diosninchik kutimunanta, hermanos. Paywan ripukunapaq. A su nombre, a su gloria. Entonces, Diosninchiktaq imaynataq suyachkanchik? Imaynataq suyachkanchik, hermanos? Hablen, hermanos. Imaynam suyachkanchik? Qacha sunqum kachkani, hermano. Kachkan kunan punchaw, paqarin punchaw, lunes punchaw, limpiakurunanchikpaq. Pero pim limpiasunki? Ñuqachu qatqasayki, manamiki, hermano. Sino pim, hablen, pim limpiawasunchik. El Espíritu Cuando derrama su poder, hermanos, nadie puede soportar ese calor. Tengo experiencias en esta parte. Wakinninchik qawakunchik, ¿sí o no, hermanos? Imata tawakruwan ninchik. Alguien habla lengua, visión, creenkichu? A su nombre, a su gloria. Aman puñunkichikchu, hermanos. Ñuqapas kachkani qamkuna mana puñusqam, pero tengo que aguantarme, hermanos. Qamkunaqa puñuchkankichiktaqma, aman puñunkichikchu, hermanos. Chayraq fiesta qallaykuchkan, ya puñustin, imaynataq kaynaqa lunesmanqa chayasunchik. A su nombre, a su gloria. Entonces, imayna sunquyuq hanaq pachaman yaykunqa? Chuya, limpio sunquyuq. Y chayman aypasunchik, hermanos. Chayta ñuqanchik, hermanos, maskasunchik. Limpiakusunchik, hermanos. Cambiasunchik actitudninchikta, rimakuyninchikta, puriyninchikpa, hermanos. Ñuqanchikqa kayllapi, ¿sí o no? Zapatochayuq, faldachayuq, hermanos, camisachayuq. Cuando Huancayuman risunchik, cuando rinki Salcawasiman, no sé, uklaq lugarkunaman, imaynataq pachakunki? Yaqachu kayna kachkanchik iglesiapaq hina? Wakpiqa peor que mundano, ¿ya sí o no, hermanos? Zapatillayo, paka palla tejo tejo siki, ¿sí o no, hermanos? Pero kaypiqa, kaypiqa rimarinkichu. Simikimanña moscapa laqakamun, sigue sentado. Pero lluqsirusun calleman. Así somos, hermanos. Sutillanchikmi cristiano, hermanos. Sutillaykim evangélico. Qam qari qariraq maymantataq, hermano, hamuchkanki. Ah, ñuqa Huerta Pampapi kamuni tawa punchaw fiestapi ninkiraq. Alabakustinraq kutinkipas. Pero hinalla kutichkanki chaki toroqsu mana sintiriq, hermanos. Frío. Peor que la culebra, hermanos. Imaynataq culebrapa yawarnin? Qunichu rupaqchu? Hablen, imaynam culebrapa yawarnin, hermanos. Y qampa sunquyki imaynataq kachkan? Ñuqaqa kay chirimantachu rimachkani, kay chiri físicamente mantachu. Claro, qalaytam chirikuwanchik. Pero tu corazón, ¿cómo está? Yaqachu kachkan Diospa presencian, hermanos, sunquykipi? Hermanos, chaymi mana atinchikchu alabayta, hermanos, porque no hay la presencia de Dios. Tu corazón está lejos de Dios, hermano. A su nombre, a su gloria. Entonces, imayna sunquyuq hanaq pachaman yaykunqa? Hacha sunquyuq. Chuyay chuyaylla sunquyuq. Jesús nillayqa pusallawan. Imaynalla sunqu, imaynallaraq sunqullay kay, imaynallaraq sunqullay kay. Entonces, facilchu hanaq pachaman ripukuy? Facilchu kachkan, hermanos? Es difícil, pero no imposible. Ahora yaqachu kayta cumplichkanchik, hermanos? Yaqachu cumplichkanchik kay requisitos, hermanos? Hablen. Pero kanki 20 años evangélico, sigues lo mismo. Qammantaqa puntata pim yaykurunqa hanaq pachaman? Pim yaykurunqa? Los nuevos, dice la palabra, hermano. Machukunaqa ya taytakuñamiki kani nispa. Haykapuchiki chay Dios kutimunqa, no sé. Hay muchos que hablan así, hermano. Pero los jóvenes que vienen recién, hermanos, están con corazón ardiente, hermano. Con corazón que busca a Dios. Pero ñuqanchikqa hinalla, mana cambiaq, mana nunca, hermanos, transformakuy atiq. Iglesiaman rinki puñulla puñuq. Mana nunca a su nombre, a su gloria ni atiq, hermanos. Pastor, sipisaykim, amén, nichkanki qamqa. Mantarumanmi chuqaykamusayki, amén, todo amén, hermanos. Ahora eso ha entrado a la iglesia, hermanos. A su nombre, a su gloria. Rabiakurunchikñachu? Piñakurunchikñachu? Wakinnikichik qawamachkankichik piña piñaña, hermanos. Mana wak hermano lluqsilla lluqsirunqa nichkankichikpas. Wakta hapicharusaqmi, a ver, ninkichikpas. Diosninchikmi cuidawasunchik qamtapas ñuqatapas, hermanos. Ñuqa, hermanos, como 9 horas he viajado a este lugar. Difícil he llegado. Y amaya kachunchu kay yanqa hamusqanchik kaykunaman. Siervonchikkunapas aún con dificultad han venido, hermanos. Y esto tenemos que aprovechar todos. Todos a algo hay que llevarnos de este lugar. Kutikuchwanchu juntasqa manachu? Kutikuchwanchu cambiasqa manachu? Pero qamqa kanki uyariqllama. Kunanqa amén nichkanki qawap desayuno horaqa. Maypiñachiki rimasqayqa, ¿sí o no? ¿Conocen este fideo canuto, hermanos? Imaynam fideo canuto? Nuqayna niya. Kayninta yaykurun. Unintaqa. Ah, chaytam Santiago nirqa, ima nispam? No sean oidores de la palabra de Dios, sino hacedores. Lo que escuchas, haz, dice la palabra, hermanos. Entonces, no sería hermanos de Huertapampa o los hermanos que estaban en la fiesta. Dice, todos han cambiado, se han transformado. Qué lindo sería, hermanos. Yanqañataq Huancayupi tuparuchkaswan umaypipas. Ñuqaqa ñam grabakuruniña fisionomiyaykita, hermano. Ya yo te voy a conocer, ya no sale de la mente, hermano. Yanqataq tuparuchkaswan chay Huancayupi. Peruano puluyuq, apra, no sé, chay político puluyuqkuna purichkawaqchik. Así somos muchas veces, hermano. Aykaraq kaymanta kutiruspa paqarin minchaqa ya. Taqllakuchkanki chaykunapaqqa. Pero Diospaqqa makikipas qampaqqa parece pingüino estás, hermano. ¿Conocen pingüino o no? Imaynataq pingüino? Mana nunca makin hurqumuq. A su nombre, a su gloria. Entonces, imam karqa primer requisito. Segundo requisito, nacer de nuevo en espíritu. Tercer requisito, ¿cuál era? ¿Cómo? ¿Ser como abuelos? Ser como niños. Cuarto requisito, imam kachkan, tener un corazón sucio, ¿no, hermanos? Ah, limpio. Así me gusta que estén atentos. A ver, vamos. A ver, vamos, Proverbios capítulo 4, verso 23. Vamos, hermanos, corran, corran. Proverbios capítulo 4, verso 23. A ver, ¿alguien halló? ¿Qué dice? Así dice, hermanos. Sobre toda cosa guardada, guarda tú, porque de él mana la. Ahora, imanachkanchikmi palabra. Salomón, un hombre sabio, kayta rimarichkan. Ima nispa? Qalaymantaqa masta sunquykita guarday nichkan, hermanos. Porque paymantas dependen vidanchik, hermanos. Paysi, hermanos, sunquykis tukuy imatapas fácilmente aparusunkiman. Ahora, sunqunchik munanraqchu tukuy imata manachu? Munapakunkichu wasita manachu? Munapakunkichu carrota manachu? Hablen, hermanos, munapakunchikchu manachu? Entonces Salomón niwachkanchik ima nispam, sobre toda cosa guardada, guarda tú. No dice guarda tu celular, hermano. No dice guarda tu mano, no aplaudas, no dice. Guarda sunquykita. Guarda corazonniykita. Guarda ama huchaman apasunaykipaq. Ama perdicionman apasunaykipaq. Y haykataq guardachkanchik sunqunchikta. Qamqa guardanki warmillaykipaq, Diosninchikpaqqa nada. Warmiypaqmi sunquyqa nichkanki. A su nombre, a su gloria. Wakillanchikña, wakinninchikqa ya no hay gloria a Dios, hermanos. Yaqachu kayna chayarunkichik may luneskama, hermanos. Chayraq qallaykuchkanchik, pero ya apenas todo waño waño está. Nombre, a su gloria, a su gloria, hermanos. Entonces, imatam guardasunchik? Qullqikitam wam guardanki, ¿sí o no? Ah, qullqiymi salvawanqa ninki qamqa. Sunquykitaqa no guardas, hermano. Guarda tu corazón para Dios. Un corazón agradecido, un corazón limpio, hermanos. Un corazón transformado. Kay mundoqa tukurunqam, hermanos. Tukuy kay mundopi imapas pasakuq mana qawananchikpaqmi ñuqanchik preparakuchkanchik. Este mundo, hermanos, se acabará un día. Terminará. Qalaymi tukunqa kay mundopi imapas, hermanos. Creenkichikchu kay mundo tukunanta manachu? Icha qamkunaqa manapas creen, wiña wiñaypaqmi kasaq ninkipas. No, hermano. Entonces, kaykunata cumplisunchik. Facilchu hanaq pachaman ripukuy. Facilchu alto cieloman yaykuriy, hermanos. Sasam kachkan, hermanos. Pero Diosninchikwanqa atisunchikmi, ganasunchikmi, hermanos. A su nombre, a su gloria. Sunqunchikmanta rabiata hurqusunchik. Saca ese resentimiento. Saca ese ira, hermano. Pastorchu qachamusunki, qamqa ya resentido ya sunquykiman clavakurun. Ayunum kanqa nisunki. Rabia qampaqa. Lectorapim leemunki, rabia, todo es rabia para ti, hermano. Ayunum kanqa domingota pasakamunkichik, nada. Wasipi qampaqa ruwanayki. Excusa kachkan uywayki. Excusa kachkan chullalla kuchiki. Allinchiki kanman achka kuchiki kaptinqa, hukllalla kuchikitataqmi kuchimi pastor nichkanki. Misimi pastor nich misiki qampaq excusayki. Allinchik kanman misillaykipas allin guapo kaspaqa wañu wañu misitataqmi qamqa misimi nichkanki. Así hay muchos cristianos, hermano. Ponen excusa, todo excusa, hermano. En vez que yanqa tiyanaykitaqa wasillaykitapas limpiakuwaq. Qamqa rantirqanki misikita ruyaqta. Tullpayki yana kaptin yanaña misiki convertikurun. Mejor chiki chayllatapas limpiakuwaq, ¿sí o no, hermano? 2025 misiki blanco karqa, 26 ya color negro ya. Qammantaqa cristiano, pero hinalla mana kasukuspa, hermanos. Yaqachu chayna kaspa hanaq pachaman yaykurusunchik, hermanos. Hablen, yaqachu yaykurusunchik. Tenemos que cambiar. Recapacitemos, iglesia. Transformémonos. Maypacham Diosman iñikuykurqanki chay punchawmantaqa kanki nueva criaturas kanchik ñuqanchik, hermanos. Las cosas viejas pasaron, hermanos. Se terminó Santiago. Se terminó, hermano, la fiesta en Salcahuasi. Se acabó para nosotros, hermano. Se acabó la promoción. ¿Cómo harán acá? Pero con la pegas, no sé. Peor que matrimonio, hermanos. Iglesiapi danzachkan, pero promocionpipas danzachkanta. ¿Cómo es eso, hermanos? A veces hay muchos cristianos así. Manacha kaykunapiqa chaynaqa kawaqchikchu, hermanos. Huk lawkunapim chaynaqa. A su nombre, a su nombre, a su nombre, hermanos. Yakuchayta tomachaykusaq. Gracias, papá. Ñuqaqa desayunarusaqña, qamkunaqa munapakamuychikpas, imanankichikman. Akakalla ropakullasqam, hermanos. Ropa ropaq yaykurun, papá. Y bueno, hermanos, qawarunchik hayka requisitotañam? ¿Cinco? A ver, ¿cuáles? ¿Cuatro o cinco? A ver. Tan desatentos, ve, hermanos. Cuatro requisitos. Ahora vamos. Estamos en el cuarto requisito, hermanos, ¿no? No, o sea que, hermanos, kay requisito pokullampim qawachkanchik, chay guarda tu corazón, hermanos. Amén. Ahora, Jeremías 17:9. Vamos, hermanos, seguimos en ese requisito, en el cuarto. Jeremías 17, número 4 estamos, hermanos. Número 1, karqa nuestra fe. Número 2, nacer de nuevo en espíritu. Número 3, número 4, guarda tu, a tener limpio corazón. Ahí estamos, hermanos. Ahora vamos a Jeremías capítulo 17, verso. Jeremías capítulo 17, verso 9. A ver, ¿qué dice, hermanos? A ver, ¿qué hermanos? ¿Qué dice? ¿Alguien halló, hermanos? ¿Qué dice? A ver, papá, ¿alguien? A ver, pastor David. A ver, escuchen, hermanos, atento, atento. Palabra del Señor. Engañoso es el corazón más que todas las cosas, y perverso. ¿Quién lo conocerá? Gloria a Dios. Imaynam kasqa sunqunchik? Ahora hablen fuerte. Imaynam kasqa sunqunchik? Y pim riqsinqa? ¿Quién lo conocerá? Dice la palabra. ¿Quién conoce? ¿Tu esposa? ¿Conoce tu pastor? ¿Conoces el corazón de tu esposo, de tu hijo, hermanos? Ah, qawa sunqullaqa kuyayki mami nisunki, pero piña sunqunqa kachkan. Qamqa kusikunkiraq, saltankiraq, kuyawanmi machuyqa nispayki. Pitaq riqsin runapa sunqunta, hermanos? Solamente nuestro Dios, dice la palabra, hermanos. Chaytam nin, hermanos. Nuestro Dios dice es omnisciente, dice la palabra, hermanos. Kunan tal vez wakinnikichik rabia sunqu tiyachkanki. Chay pastor de Huertapampa a las 4 de la mañana orachiwan nispayki. Puñukunayta ninki. Ñuqaqa hasta las 7 puñuni ninki, hermanos, tal vez. Ay, así acá, hermanos, siquiera uno. Pero Dios te conoce. Manam kayllapichu kayna orakusqankichik. Ido a paria, así es. 7 días de fiesta. Kaypiqa kasunchik hayka punchawllam? 3 días. Pastor, trestawan yapaykuy, aguantaronqakuchus. Claro, excepcional nuestro pastor David, porque tiene que salir de obra. Nosotros o alguien más va a salir de obra, hermanos. Obra en tu casa tal vez habrá, pero no. A su nombre, a su gloria. Entonces, engañoso es el corazón, dice la palabra, hermanos. Engañoso, dice nuestro corazón. ¿Y quién lo conocerá? Solamente nuestro Dios. Preparakusunchik, iglesia. Cambiarusunchik. Acá no veo jóvenes. ¿Qué ha pasado? Por esos taytacos estamos. Jovenninchikkunaqa maypitaq? Mandarunchik huklawman, Diostaqa servinchu. Acá veo unos dos, tres jóvenes, señoritas nada más. Icha kankichik mana wawayuqchu qamkunaqa tal vez. O son estéril como Sara, como quiénes? Como Raquel, como varios, ¿no, hermanos? Tal vez son estéril por acá, por este lugar. A su nombre, a su gloria. Ahora ganaron, avancemos. Vamos con el quinto requisito. A ver, acá, acá sí, hermanos. El quinto requisito va a ser, vamos, Hebreos capítulo 12, verso 14. A ver, ¿qué dice? Este es un texto muy conocido, ¿no? Seguid la paz con todos. Sin la cual nadie verá. Ahora, imaniwachkanchikmi chisilla hermanonchik rimarichkarqa. Qalaychaykichik kawsaychik, paz, tranquilidad, dice la palabra, hermanos. Mana pipas santidadpi kawsaqqa manas. Hablen, manas Diostaqa. Imataq ñuqanchikpaq santidad? Imatataq chay palabrawan entendinki, hermano? Palabra santidad huk rimaypi, hermanos, apartasqa, separado, akllasqa. Chaymi chay palabra santidad. Imakunamantataq ñuqanchik, hermanos, wanakusunchik kunan tiempo? Santiago-llamanta? Ahora hablen, imakunamantataq wañakusunchik? De todas las cosas, el que está en mundo, como dice la palabra, no puede agradar a Dios, dice, hermanos. Ahora, imatataq Diosninchik munan, hermanos, ñuqanchikmanta? Sunqullanchiktachu munan, icha qalay cuerponchiktachu? Ahora hablen. Tenemos que transformarnos, dice, hermanos, alma, espíritu y cuerpo, ¿no? O dice cabello nomás. O dice cambia tu cara nomás, dice, hermanos. Claro, qamkunaqa cambiarunkichikñam. Antes eran, han nacido narizoncitos y ahora ya eres ñato ya. Has nacido con pelo negro, ahora te has convertido gringo ya, hermanos. Santidadmanta rimasqaqa, yo sé que iglesia lluqsirusunchik piña piñam, tal vez taqanakustinpas. Santificakusunchik alma, espíritu y sunqunchikta, interiorninchikta, pachakuyninchikta, hawanchiktas cambiasunchik. Pero ñuqanchikqa cambiarunchikmi, ¿sí o no? Pero claro, rinki farmaciaman rantiramunki tiñikuta, hinaspayki umayki tiñikurunki, ya está. Payaña kachkankipas, pero pasña tukuchkankiraq. Machuña ni atichkankiñachu ni puriytapas, pero pinqakunimiki nispayki. A su nombre, a su gloria. Manacha luego chaynaqa kaypiqa kawaqchikchu, hermano. Achkata ñuqa qawani chaynata. Pastorkunaqa sabiom kanku, hermanos. Achkata ñuqa qawani huklawman rispay. Hukpi iglesiapi tupani sumaq blanco pelochayuqwan callepiqa tuparuni. Oy, kay pastorpaqa joven kachkasqachu nini, hermanos. Kayqa culebra hinapas chukchan cambiasqan nini, hermanos. Culebrallamiki cambian tiempo en tiempo, hermanos. Y ñuqanchikqa, hermanos, kay suquchanchikqa blanco kaspapas es nuestra corona, dice la palabra, hermanos. Es nuestro respeto, dice. A su nombre, a su gloria. Y mana chayllachu, sino wakinninchikqa operachikuchkanchik. Nacemurqanki pestañayuq, kunanqa ña pelarunkiña pestañaykitapas. Jalaña kanki qamqa. Te has convertido ya, nacimurqanki pelo lacio, ahora ¿cómo eres? Chay vaca, vaca kuchipa llaqwasqan hina qamqa. ¿Crees? Puchukchayki. Yaqachu chayna kaspa Dios agradachkanchik, hermanos. Conforme kay imaynam kasqaykiwan, hermano. Conforme kay si kanki negro, negro eres. Si kanki alto, alto eres, hermano. Pero kunanqa kanki negrocha, imatam ruwanki? A la fuerza blanco, blanco yayta munachkanki. Yaqa nisqaypi hinapas. Qanmantaqa blanco. Uyallayki kayniki blanco, pero kunkaykimanta uramanqa yana, rinriki qipankunaqa yana. Es mentira, hermano. Lo que Dios ha hecho no vas a poder cambiar, hermano. A su nombre. Y chaymi chay santidad externa, hermanos. Ay cara, kaypi chayna kachkankichik. Kachkanmi hukllapa seguro. A alguien chukchanta, hermanos, kunanqa ruyaqman, pukaman, qilluman, no sé, como arcoíris ya. Pero cristiano hinallaqa, ayuna hinallaqa, pero parten, pertenecen a Estados Unidosman, parten Perúman, chukchan. A su nombre, a su gloria. Entonces, yaqachu kayna kaspa hanaq pachaman yaykurusunchik. ¿Es fácil? Ah, muchas veces seguimos así. Dios kutimunanqa kayllañataq, pero qamqa sigues transformando tu cuerpo, tu pestaña, tu pelo, hermanos. Yaqachu Diosta kayna agradasunchik. Manam, hermanos. Chaymi llakikuy kachkan iglesiapaq, hermanos. Sutillanchik muchas veces cristiano, hermanos. Es difícil, hermano. Ñuqa entendini kaywan. Cuando 14 años Diosninchikman pawakuykusqaymanta. Diosninchikpaqña, hermanos, cambiaykurqani. Antes de pandemia Diosninchikman entregakuykurqani. Bautizakuykurqani. He pasado mi matrimonio con mi esposa. Y tengo dos hijitas mujeres. Y digo, papá, gracias, mi vida es, papá, ha cambiado. No es fácil, hermano. Pero si qam cambiakunki sunquykita, kikillanmi, hermanos, pelota haytay, tomakuy, hermanos, mundopi puriy, manaña gustasunkichu, hermanos. Cuando el Espíritu Santo está en ti, nada te va a agradar ya, hermanos. Pero si qam kanki medio medio, te va a llamar la atención, hermanos. Solamente kayta atirsunchik ganayta imawanmi, ayuno, oración, hermanos. Pero qamkunaqa ayunaspaykichik, pues, wasiman kutistin, mankata haytastin, sopa chiripas kachun, loploqstin, hermanos. Papapas kachun, imapas kachun, todo. Tardenmanqa, ay, wiksa challay nispaña. Achkam chayna. Cuando ñuqa primera vez ayunarqani, imata mikururqani, hermanos, yarqaymanta hamuspay. Me comió plátano, hermanos. Yaqa wañukuni chaypi. Sabio kasunchik cristiano runakunaqa. Sabio. Y sasam kachkan, hermanos. Chaytam nin palabra, iskay warmi molinopi, ima ninmi, hermanos? Kutakuchkanqa, hukninmi kanqa, hukninqa kanqa, dejasqam, hermano. Iskay qarim llamkachkanqa, hukninmi kanqa, apasqa, hukninmi kanqa. Y aykaraq kaymanta ripukusunchik, hermanos. Aykaraq ripukusun. Qué lindo sería kayna kachkatinchik Diosninchik qayaykamuwachwan. Qué lindo sería huerta pampapi kaqkuna kachkaptinchik, hermanos. Diosninchik qayaykamuwachwan. Kay munduqa tukurunqam, hermanos. Se acabará. Todo terminará, dice la palabra, hermanos. Yaqachum, yaqachum, krillachka. Yaqachum, yaqachum, krillachka. Kay hucha mundulla tukuruna. Kay hucha mundulla chinkaruna. Tukurunqam, hermanos. Tukurulla kay hucha munduqa. ¡Vamos! Señornillaypa hamusqan, Dios Taytallaypa hamusqan. Haykata creenchik kay mundo tukurunanta? Se acabará, hermanos. Y cumplisunchik kaykunata. Manam qaqchaspaychu, hermano niki. Aswanqa salvo kanaykita munaspaymi nini, hermanos. Mana kay mundopi waqaypi, llakiypi kanaykita munaspaymi, hermanos, kay palabrakunata rimarimuchkani. Aún pastorkuna willaykuwanchik, hermano, wakinninqa testimonionta willaykuspa, waqarispa predicawanchik, pero iglesia mana nunca entiende kasukuq kasqanchik, hermano. Yaqachu kasukuruchwan, hermanos? Kasukusunchik. Yo sé que hora galaramasunchik, 7:40 ña karamunqa. Qamkunawanmi orakuykuyta munachkani, hermanos. Haykataq correykamuwaqchik? Icha pim ninman, noqaqa kachkani listoñam, ya estoy cambiado, renovado ninman. Correykamuspa orakuykusunchik. Papá, qanwanmi, Señor, kutikuyta munani nispanchik. Qanwanmi pasakuyta munani nispanchik, hermanos. Ama manchakuychu. Ama laduykipi kaqta qawaychu, hermanos. Corrimuy, pasamuy, hermanos. Yo sé que ahora mana aypasunchikchu, pero quiero orar por ustedes, hermanos. Hay muchos acá, hermanos, que necesitan de Dios. Yo también necesito más de Él, hermanos. Icha pim ninman, yo estoy listo ya, ripukunaypaq nispa. Correchaykamuychik, arhatariykusunchik. Pim correja, corregaykamuy. Si tú quieres más del Espíritu Santo, Aleluya. Corre, hermano. Si qam masta Diosmanta atiyta chaqsiyta munanki, corrimuy, hermano. Si qam kunankama kayna kachkanki, hacha sunqu, mana kasukuq, corrimuy, hermano. Si kachkanki kunankama, hermanos, duro, mana Diospa sintinin atiriq, hermanos, corre, hermano. Y habla con Dios. Y dile, papá, estoy acá, Señor. Qamya cambiaruway vidayta. Kunankamam kayna karqani, papá, nispayki niyku, hermano. Gracias, Señor Jesucristo. Orakuykusunchik. Ama manchakuychu, hermano. Ama manchakuychu, hermano. Ama niychu, papá. Gracias, Señor Jesucristo, papá, gracias. Orakuy, hermana, orakuy, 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 hermano. Ama qawakuychu, orakuy. Ahí donde estás, ora, hermano. Gracias, papá, dile, ayúdame, Señor. Heme acá, papá, dile, hermano. Gracias, Señor, gracias. Espíritu Santo, papá. Tú mismo, Señor, este pueblo, esta congregación, papá, tus hijos. Papá, con tu poder, con tu autoridad, Señor, ayúdanos, Padre. Gracias, Señor, gracias. Yanapaykuway, papá, niyku. Yanapaykuway, Señor, niyku, hermano. Basta alabayta munani niyku. Basta, papá, Señor, palabraykita yachayta munani niyku, hermano. Gracias, Señor Jesucristo, gracias. Sigue orando, hermano, sigue orando, sigue orando, hermano. Orakuy, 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 mañakuy, mañakuy. Si algo te falta, pídele a Dios. Si algo necesitas, pídele a Dios, hermano. Gracias, Jesucristo. Maravilloso Padre. Eres un Dios, papá. Señor, que es poderoso, Padre. Yanapaykuwayku. Sapakama churikita, Señor. Warmita, qarita, qalayta, Señor. Papá, tú solamente conoces, Señor. Gracias, maravilloso Jesucristo, papá. Ayuda, papá, a tus hijos de este lugar. Empezando del pastor, de la pastora, papá. Tú mismo guía a este pueblo, papá. Papá, donde te pueden buscar en espíritu y en verdad, Señor, tus hijos. Gracias, Señor, gracias. Señor Jesús. Kunanmi kaypi sayachkanki, hermano. Kunan. Kunanmi kaypi kachkanki makiyuq, chakiyuq. Kunanmi kaypi kachkanki miembro completo. Pero no sabes de tu vida mañana qué puede pasar. No sabes qué te espera. Gracias, Señor Jesucristo. Papá, Señor, mira a tus hijos, papá. Tú mismo ayúdale, Señor. Papá, somos tus hijos. Que papá, tú nos has llamado, Señor. Rantisqaykim kani, salvasqaykim. Niykuy, hermano, niykuy, niykuy. Rantisqaykim. Gloria, aleluya, papá, gracias. Salvasqaykim kani. Papá, ayuda a tus hijos, Señor Padre. Makillaykipim kani. Auxilia, papá. Mira tu pueblo, papá, escudriña cada corazón, Señor. Escudriña cada pensamiento, papá. Aleluya, Señor. Dios ta mañakuy, hermano. Dios ta niykuy, papá, kaypim kachkani, Señor, niykuy. Suyachkayki, papá, niykuy, hermano. Gracias, Jesucristo, maravilloso Dios mío, papá. Makillaykipim kani, brazollaykipim kani. Niykuy, hermano. Papá, estoy en tus manos, Señor, dile, hermano. De tu presencia, papá. ¿A dónde iría? Dile. Maymantataq qanmanta riyman, niykuy, hermano. Sí, Señor, papá, tú eres nuestro médico, Señor. Gracias, maravilloso Jesucristo. Kay pacha, hanaq pacha unanchakuq, papá. Gracias. Sí, Señor, papá, gracias. Papá, ayuda a tus hijos, Señor, papá. Espíritu Santo, papá, te necesitamos más, Señor. Más, papá, te necesitamos. Sin tu presencia, papá, no somos nada, Señor. Gracias, Padre, gracias. Qampunipaq yanapaykuy. Kachkan churiykikuna, papá, kaypi qunqurasqa. Asuykamusunki. Allaykiman, Señor. Qampunay kallpanchaykuy, yanapaykuy, papá. Gracias, Jesucristo, maravilloso Dios mío. Gracias, papá, gracias, Señor. Gracias, papito, Dios mío, Jesucristo. Maravilloso Dios mío, papá. Yanapaykuy churikikunata, Señor. Kallpanchaykuy, papá. Dale fuerza, Señor. A tus hijos de la orquesta, a tus hijos de la banda, a los pastores, obreros, ministros, Señor. Tú mismo, papá, guíale, Señor, conforme a tu palabra, Padre, para que puedan alabar, para que puedan predicar, Señor. Gracias, papá, gracias. Gracias, Señor, niykuy. Papá, laduykimanta maymanta risaq niykuy. Pimanta corriyman niykuy. Runaman willakuyman, papá, que nanayniyta, problemayta, rimakuwanmanmi, asikuwanmanmi, pero qamqa manam nunca dejawankichu, papá, dile, hermano. Heme aquí, papá, dile. Ayúdame, Señor, dile. Diosqa munan sunqullaykita, mi hermano. Manam imatachu payqa. Qanmanta ñuqamanta Diosninchik waqachkan. Sunqullaypa punkullanpipuni suyachkayki yaykuykullanay. Gracias, papá. Gracias, Señor Jesucristo. Yo sé que, papá, estás acá. Yo sé que, papá, tus hijos tienen un corazón duro, Señor. Que no puedan sentir tu presencia, Padre. Diosmi qanmanta waqachkan. Sunquykita kichariykuy, churillay, nichkasunki. Gracias, Señor Padre. Punkullanpipuni suyachkayki yaykuykullanay. Suyachkayki, suyachkayki. Sí, Señor, papá. Manachu sunquykita Diosman quykuwan. Manachu, papá, sunquykita Diosninchikman quykuwan, hermano. Gracias, Señor, gracias. Gracias, qampan kachun, papá. Honra, gloria, alabanza, qampan kachun, Señor. Poderoso. Poderoso, maravilloso Jesucristo eres, papá. Que tu nombre sea glorificado como acá en la tierra y en el cielo, Señor. Gracias, Padre. Gracias, maravilloso Jesucristo. Gracias, papá. Gracias, Señor. Gracias, papito, Dios mío todopoderoso. Kay pacha, hanaq pacha unanchakuq. Qampuni, papá, yanapaykuwayku, churikikunata, papá. Warmita, qarita, qalayta, Señor. Qampuni ayudaykuwayku, papá. Gracias, Señor Jesucristo. Gracias, Padre. Gracias, Hijo. Gracias, amado Espíritu Santo. Makinchikta altoman huqariykuspa Diosninchikta glorificaykusunchik. En el nombre del Padre, del Hijo y del amado Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Y bueno, hermanos, y ñuqawanpas kaykamalla, y yo sé que kachkanraq tarrikunaman paqarinkuna. Algo va a pasar en este lugar, hermanos. Pero masta sunqunchikta Diosninchikman quykusunchik. Y bueno, hermanos, gracias. Vamos a seguir con nuestro pastor que está en dirección, hermanos. Ñuqawanqa kaykamalla, hasta otra oportunidad, hermanos. Amén. Gloria al Señor.